Pwy be? Pizza. O, pizza. Efo'r perbwl. Ie. Dyna dylwydd yn mynd. Iawn, bod da pawb, da ni bawb diwethaf, felly na i wneud y datganiad. Mae'r pwyllgor yma yn cael ei weddalledu'n fyw ac bydd ar gael ar-lein nes ymlaen. Os nad ydych chi'n hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr os gwelwch yn dda. Diolch. Iawn, diolch o'r iawn. Croeso chi gyd yma. Ond ymlaen o'r rhaglen ymddiheuriadau am absenoldeb y datganiadau. Rwy'n yn ymddihiro? Oes, Ifor Glyn Lloyd a Rhys Evans. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall? Nira, sydd i fewn hwnny? Ie, so ni'n just licio cymryd y cyfle i diweddaru chi gyd. Fel arfer fel swyddogion, rydyn ni'n licio gyflwyno ystadegau perfformio'r rheolaeth datblygu a gorfodaeth i'r Cynllunio dwy waith y flwyddyn a fel arfer cyn cyfnod yr haf. Ond yn dilyn sylwadau, roedd ni'n derbyn gynnech chi pan yn adrodd tro dwytha yn wedig efo'r ystadegau cynllunio yn broses o adolygu cynnwys yr adroddiad fel bod o'n fwy gwerthfawr eithaf, fel bod yna rhywbeth i chi graffu yn well. Felly mae bwriad i gyflwyno adroddiad template draft o'r adroddiad gorfodaeth i chi yn y pwyllgor yn mis Mehefin. Dwi hefyd yn ymwybodol bod y pwyllgor yna yn dibygol o fod yn un swmpus mewn nifer o dipyn o ceisiadau angen dod ymlaen chi. So mae yna bwriad i gohirio cyflwyno'r un rheolaeth datblygu a cyflwyno'r ddau i chi yn pwyllgor mis Medi, os yw hynny'n iawn. Iawn, diolch yn fawr. Yr gwybodaeth. Gwestiwn diddordeb. Sy'n rhywun? Dwi'n gweld neb. Cwnogion na'i gynnig bod rhain yn gywir. Sy'n rhywun eilio? Rwy'n beth yn codi nhw? Oes. Yw enw Meryl Roberts. Iawn, Ond oedd hi'n bresennol, a mae wedi cael ei recordio fel yn bresennol. Reit. O'r cofnodion sy'n bod. Sy'n gweld, un wyt. Gyda'r y cofnodion sblwch yna, fel dangos. Diolch yn iawn. Aelodaeth o fformau mynediad lleol. Yr gwybodaeth di hwnni. Na. Mae di pawb yn clywed fi? Da. Bore da, ac jyst eisiau dweud gair o ddiolch i Delyth, John, Tim a Meryl am y cyfarfod dy Gwener dwytha i rhedeg trwy'r enwa. Jyst i egluro, mae hwn yn proses statudol. Mae digwydd bob 2 blynedd ac mae'r enwa o flaen chi fan hyn ar ôl y penderfyniad dy Gwener. Oedden ni oversubscribed yn y gogledd efo defnyddwyr. Felly, da ni wedi tynnu 2 allan, sef Mike Rain a Keith Roberts. A mae Denise Meldrum sy'n cynrychioli'r BHS. Mae hi fodlon symud i'r fforwm y de. So, os da chi yn hapus efo'r rhestr yna a pasio fo, fydda i'n falch iawn. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n sylw gen i fi, neu gynnig? Felly, jyst i gadarnhau, mae'r argymelliad fel mae'r adroddiad yn gyfeirio at, ond yn unol â'r rhestr sydd ar y sgrin fel blaen chi. Ie. Mae yna rhestr arall i'r de, wan. So chi'n symud i'r page nesaf. Gan y saith, ie? Ia, hwnna ydy'r de. Be da ni wedi ffeindio ydy, da ni fyr o 1 neu 2 person o'r byd amaethyddol. Ac mae yna digon o enwa o'r defnyddwyr, ond da ni eisiau mabwysiadu 1 neu 2 arall o'r ochr amaethyddol. Be nai ydy, sa chi'n fodlon efo'r enwa fel maen nhw heddiw, a'i nôl ata chi efo'r enwa newydd
ar ôl y pwyllgor nesaf, a wedyn i chi derbyn yr enwau newydd os da chi'n fod. Iawn, diolch yn fawr. Sa rhywun yn cynnig bod ni'n derbyn? O, gyda. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn iawn. Oce. Ond ymlaen felly i Ais Cynllunio. Mynediad. Sy'n antybleddau San Ffestiniog. Aled? Disgwyl yn dar Diolch Mr Cadeirydd. Hwn mae'n gais sy'n antybleddau Llanfestiniog, sef i newid defnydd o ddosbarth C5 Tianedd a ddefnyddio heblaw fel unig breswylfa neu grif breswylfa i ddefnydd cyfunol dual use lle fel Tianedd ac defnydd i chleti gwyliau tymor byr. O'r safle jyst oddi ar y ffordd sy'n mynd off o San Ffestiniog dros y Mignaint allai gyda allan yn areni. Fe rolwch chi o'r llun mewn safle reit yn cysbell lle mae'n drac o'r ffordd yn dili yn mynd eto o'r lle. A mae wedi bod y wag ys dipyn mae wrthyn cael ei ail-wneud. Roblyd cynnytad 10 mlynedd yn ôl i roed estyniad yn o'r lle. Felly, yn yr achos yma, da ni'n credu bod yr egwyddor o newid defnydd yn dderbyniol o ystyried na ond 8% o dai o fewn fflwydd Ffestiniog sy'n yn letu gwyliau, sy'n ddim yn prif dai felly. Bod ni'n derbyn bod yna wrthwynebiad yn cyngor tref Ffestiniog, ond yn yr achos yma oherwydd lleoliad anghysbell yr eiddo ddim yn cael effaith y defnydd o gwyliau ddim yn cael effaith ar unrhyw un sy'n byw cyfagos, dwi'n meddwl mae tŷ cyfagos tua 600 metr i ffwrdd lle. So felly fydd yna ddim effaith andwyol ar unrhyw gymdogion lle. Fel welwch chi rhan o'r argymelliad oedd i ganiatáu lle, o na oedd cynlluniau beirniaeth gwyrdd sefyll gwyrdd heb eu cyflwyno yn ystod adroddiad y Coleg Parry. Mae hein wedi ei cyflwyno wan ac maen nhw'n dderbyniol lle. Jyst i fel ma newidiadau so fydd angen newid am o 3. Os ydych chi'n penderfynu rhoi caniatâd i'r cais yma iddyn nhw lle. So cais newid defnydd mewn tŷ yn ysbell lle dwi'n meddwl bod y defnydd o ddefnyddio fel Tianedd a llety gwyliau yn dderbyniol yn yr achos yma lle. Iawn, diolch yn fawr. Rhyw sylw gyda fi. I just bod i fewn, so just i egluro bod yn hollol eglur. Dydy'r Tianedd yma ddim mewn defnydd barhaol, fel bod o'n defnydd factory, so mae o'n ail gatra ar hyn o bryd. So bwriad ydi defnydd cymysg fel ail gatra a llety gwyliau. Os ydych chi'n edrych ar amoda sydd yn rhan o'r argymelliad, does na ddim amod sydd yn gyfyngu'r defnydd o gwbl, ond be mae hynny'n olygu ydy, os ydy'r perchennog rhyw ben yn y bodol eisiau gwerthu neu newid defnydd y tŷ, mae o'n gallu fynd yn ôl i defnydd factory fel Tianedd parhaol, a mae hwnna yn cyd-fynd efo'r cyfarthwydydd erthygl 4 sydd yn ei le. Dydyn ni ddim eisiau bod yn rhwystro hynny, so mewn ffordd syml, does na'm golled o stoc tai parhaol efo'r cais yma, ond dio ddim yn rhwystro'r Tianedd mynd yn ôl yn y dyfodol. Iawn, diolch yn fawr. Rhyw sylw gyda fi, Albert? Oedden ni basio garad lwyd tŷ cyfagos o chydig yn ôl i fod yn dŷ gwyliau fynd o. Do. Beth yw'n bell i'r bod hwnnw yn bell, a si hwn yn mynd eto'n dŷ gwyliau eto. Dwi'n dyna 2 ar ôl i Gymru Gymraeg i drio brynu rhywun o dwi'n gwybod i bobl brodorol. Da ni gyda cynsel yma bob un yn mynd yn Tianedd y tŷ gwyliau. Mae yna dipyn o dai fforddiadwy wedi caniatáu yn Llanfestiniog fel ydych chi'n ymwybodol. Ond oherwydd lleoliad anghysbell o 2 dŷ sydd wedi cael ei ystyried gan chi yn ddiweddar. Da ni'n teimlo bod defnydd
o wylio yn dderbyniol yn yr achos yma, ac hefyd o ystyried dim ond 8% o dai o fewn plwy ffestinio sydd yn ail dai ar hyn o bryd. Iawn. Dwi'n gwybod o ran rhai ardaloedd, dwi'n gwybod mae'r trothwy o'r nifer o stoc tai sydd yn mynd yn dau gwyliau, fatha 19%, dwi'n gwybod bod o'n licio, dwi'n gwybod hynna ddim yn y parc. Ond oes na rhyw fath o gydnabyddiaeth bod na drothwy ar gael, achos mae 8% yn eitha isel, ynde. Dwi'n teimlo o ran helpu ni wneud penderfyniad. Dwi'n gwybod os di hynna'n rhywbeth sydd wedi trwad gen y cyngor. Dwi'n gwybod, dim ond yn addwy, dydi. Ie, mae'r trothwy o fewn yr canllaw yn llun atodol. Ond mae ond yn un ystyriaeth. Yndi, Yn aml, da ni'n gallu ystyried effaith ar cymnedau a mwyndera pobl a dyna lle weithio mae'r gwahaniaeth rhwng tai sydd yn canol cefn gwlad, lle mae yna le am storiad fynd o bob dim arall. Gyda bod o'n tu teres yn canol pentra, lle mae yna dim parcio, dim lle fydd storiad fynd. Mae'r mynd a dod o bob dim yn gallu cael effeithio llawer gwahanol. Ys weithiau mae o'n help ni pan ni'n ystyried neu penderfyniadau o be di ganiatáu yn lleol o tai, lle dyna sydd... Dyna rhywbeth ni'n gymryd yn ôl o galla cyfeirio at hynny yn yr adroddiad a tynnu'r bet allan o'r canllaw. A beth sy'n dderbyniol i gymuned ynde? Dwi'n gwybod di 8% yn dderbyniol i gymuned Llanfestiniog neu di 10. Hynny mae'n anodd yn dydi o ran rhif arbitri yma lle ond ie. Diolch. Edgar? Ia, un bydd efo'r hwn yn unigolyn. Mae'r tŷ, mae o fewn ethigol 4 ac yn y blaen, ond y peth ydy, lle da ni'n dod i fewn yma, ffordd o elfen dweud rwan de, diolch yn mynd i droi yn dŷ, ond mae'n bosib wneud o mewn amser de, ond da ni'n mynd i wneud i ffwrdd a tai ha. Be da ni eisiau gwneud ydy bildio tai ha, cymwch chi a Bardyfi er enghraifft rwan de, mae hyn i faint 48% neu beth, a wedyn mae hwnnw dros y drothwy o 50%. Os da chi da ni'n mynd i werthu'n yr hwnnw dod lawr i 50%, da ni'n gorfodi, ond y beth ydy, os da ni'n bildio tai yna, mae y cyfran o tai ha yn dod lawr wedyn. Dyna sy'n eisiau gwneud. A lot o bobl yn cario'r syniad fod os ydyn nhw'n dau ha, maen nhw'n gorfod troi nhw'n ôl i, ond dydyn nhw'n mynd i ddigwydd e. Ydyn mae'n rhaid i gael beth. Ond unig beth sy'n rhywun, dwi'n rhoi fyny o'r blaen, a dwi'n meddwl ni gael trafodaeth ar hyn o fewn cynllunio. Mae'n 50%, iawn. Dwi'n meddwl bod yn uwch yn Aberdyfi, er enghraifft. Ond dwi'n meddwl fod yn 50% o'r parc i gyd. A os da chi'n neud hynny, sa'n ein ti ha extra do wedyn. Hwnnw da chi eisiau stopio gyntaf cyn troi y bobl sy'n yn barod. A wedyn, os o'n 50%, da ni dros 50% ar y parc yn ei gyfanrwydd. Ond mae yna lefydd, mae yna mynd i Stiniog, a mae nhw eisiau troi tai ha, cos mi gan nhw. Ond yn gweld darllen yr un boi'n Australia yn papur yn dod o blaen o Stiniog. Oedd yn methu gael tŷ, a oedd yn mynd i Australia i weithio oriau fawr, sef ti awr y wyth, er mwyn iddo fo i gonarian i reid i posid ar dŷ yn blynedd Stiniog o bob man. Ti wedi bod yn rhata swyddi gael geni i brynu tŷ. A dwi'n meddwl, dwi'n newid hwnna dwi'n meddwl i 50% ar draws yr bethau. Ond y llywodraeth cynt sydd wedi gwneud hyn, bod nhw yn, a phan maen nhw'n gwneud efo'r betac fan o'n gadael iddo, i'r cyngor lleol cymryd y bai. Dwi'n gwneud, so cymwch chi'n Fangor, o'n sef wedi cael un wrth ymwneud y bont, ochr arall i bont, dyn nhw'n talu fo. Wedyn, so well o'n gwneud y drwy Cymru, so well o'n gwneud efo hyn i fyd, a dwi'n meddwl na dwi'n dweud, dylen ni wneud o fel yn ei gyfanrwydd dros y parc i gyd yn bymthag, yn ytrach na bildio'r lleill i fyny. Diolch Edgar. Dwi'n meddwl beth sydd angen bod yn ofalus efo di bod chi'n gwneud penderfyniad heddiw ar sail y fframwaith polisi sydd yn ei la heddiw. Mae sylwadau sydd gennych chi Edgar o bosib yn hollol ddilys, hollol derbyn, dyfarnu, ond mae heina'n materion da ni angen ystyried
fel adolygu'r cynllun datblygu lleol ac bosib creu a cynnwys polisïau newydd ac yn pen draw ail edrych ar y canllaw cynllunio atodol, ond am heddiw, pa ni'n jyst wneud y penderfyniad ar Yn ôl, dwi'n cydyd, yn byd â chi ddweud, eisiau dod o fo i fyny dwi fel bod o'n dwad yn bolisi neu yn cael o lia, ynddo? Ond gen bellad am ein heddiw yn y cwestiwn, ddim ymharu yno fo, a mi rhaid am y grifo. Ie, dyn nhw'na 8 ardal sydd dros y 500, sydd yn 40 ardaloedd o dan o fo. A mae'r tai ha, tair gwylio, wedi gynnodd yn ysgol nhw'n gyrraedd 500, ynddo? Tyn. Just o'n i am dweud, basically be o'n Ciara wedi dweud, o flaen i rwan, mae gen i tŷ sy'n tŷ ha yn barod, a maen nhw eisiau cael caniatâd i rentio allan fel tŷ ha, fel lle rent dros dro i pob tai. Felly dwi'n cynnig bod ni'n derbyn y cais a dyn nhw'n hynny. Ond dwi yn weld y pwynt mae'r drafodaeth i gael, ond dim dros yr achos yma. Os yna eilydd yma? Oes. Rwy'n arall yn siarad? Ac oes o'n i bleidlais pawb sydd o'r dair caniatau yn chi, os ysgrifwch chi dda? Ydy ffasiwn ydy. Iawn. Cynnig wedi gario caniatâd wedi rhoi. Adroddiadau diweddarus, gan y perswad. Dwi'n gwybod yn eisiau chi. 19. Nawr, 19 dweud. Dwi'n dweud 106, gwybodaeth yma na. Gael 19. Gisiadau sy'n destyn cytundeb a 103. Dwi'n sylw gyda fi. Ac oes, o'n i mlaen, os o dudalen i dudalen yn ddifri. Disgwyl gwybodaeth ecolegol. Gai ofyn ar achos 4 yma a NP216 LD 1944J. Be ydy'r newid sydd da ni'n ôl yn dan hysaf ar y dostep? Os dwi'n ofyn gorman yma, yr un Erwserain. A major. Dudalen 5. Sorry, o'n i'n meddwl oedd yn ymlaen. Elfeth o'r bwtio. Sorry. Dwi'n adeg cyfriadau fi. Yn y gyn, ie? Ie. Disgwyl gwybodaeth ecolegol. Beth o fanna? Ar dudalen ti'n Yn y gyn. Ti'n meddwl bod ti allan? Ond dyfu bike park, beth sy'n digwydd o fan i, achos mae'n ymlaen ys blynyddoedd rwan. Ar hyn o bryd, mae yna cyfarwyddyd gen Triniaeth Llywodraeth Cymru bod ni ddim i wneud penderfyniad ar y cais nes bod nhw'n derbyn mwy o gwybodaeth o ran mynediad i'r safle, so mae'r swyddog achos yn gobeithio efo'r asiant ar y cais i trio datrys hynny a dod dros y sylwadau. So, da ni'n hollol ymwybodol o ran pa mor hyd mae'r cais dod i fewn ac yn awyddus i dod o fo i ben. So, mae o ar y ffordd. Ie, ond fel mae hi ar hyn o bryd, da ni methu wneud penderfyniad arno fo oherwydd y cyfarwyddyd. Pwy sy'n rhedeg parc beic dylu yma? Yr NDA neu pwy sy'n rhedeg parc prifat? Ia, Atherton. O, oce, cwmni prifat. Oce, diolch. Rwy'n arall ar dudalen yma? Ac oes, o'n i dros yr dudalen i 22. Dwi'n cynlluniau diwygiedig a dwi'n sgol ymateb i ymgynghoriadau. Beth o fanna? Dyn ar dudalen 23. Cymeryd, da ni'n cael trafod Ceren Cynfal wedyn. Ond eisiau pa bryd fydd hwnna'n dod i'r bwyllgor. Mae'r copi o penderfyniad y Llywodraeth pellach ymlaen yn yr adroddiad. Sgwaith fi gyfeirio at efo rwan. Lle mae'r llythyr yn dod i gasgliad bod y mater ddim yn un cenedlaethol, bod o diddordeb lleol yn unig. Felly mae o wedi dod yn ôl i'r awdurdod penderfynu'r cais.
ar hyn o bryd mae swyddogion wrthi'n mynd yn ôl trwy'r holl sylwadau sydd wedi cael ei dderbyn a sylwadau ychwanegol. So mi fydd y cais yn dod o blaen i unwaith mae'r adroddiad yn barod ac cyn gyntaf ac sy'n bosib rili, ond does ddim dyddiad i gadarnhau yn ffurfiol eto. Os o gwaith i Gohefi, Gobeithio, ond tan ma'r sy'n sticlwydd ag na, cos dim tan ma'r adroddiad i gael ei gyhoeddi. Diolch yn fawr. Rwy'n arall? Os oes, sawn ni drosodd i dudalen 25, ceisiadau wedi cael ei atáu sef gwybodaeth. Sy'n rhyw gwestiwn yn fan'na? Dros y dudalen 26. Ys dim fi, ond ar un nes i ofyn gynharach efo rhif 4 fan'na. Mae newid yn yr amodau yn y ystymod, jyst eisiau allan ddordeb gwybod be oedd yr amodau sydd wedi newid ar ôl. Ydy o'n iawn gael bod hein ymlaen Holl, dwi'n gwybod mae'n nynyldeb rhan, ond jyst ddordeb oedd yn. Ie, na, dwi'n eisiau agor o ffeil, mae'n cael agor o Mae'n iawn. Dwi'n gwybod, dros y dudalen 25. So'r gwybodaeth, sy'n gwestiwn? Chair, Yeah. sorry, I can't figure out how to lift my hand electronically. So number 27 on page 27, I gather that the retrospective application for the installation of a flue has now been approved. Can somebody just confirm that, please? Yes, that's correct. Great, thank you very much. Really appreciate that. Iawn, diolch yn fawr. So mi'n arall ar dudalen 26, 27. 28, 3. 28, ie. Pa fodlon yn fan'na? Mae'n ymlaen i ceisiadau wedi'i gwrthod yr gwybodaeth. Rhyw gwestiwn gen i? Oedd oes, o'n ymlaen i... Tir ger pont yr o'n gam, dwi'n sôn o hwnna'n Lando. Gwybodaeth i hwnna. Wedyn penderfyniad ar yr apel. Eto, yr gwybodaeth o'r eich. Tir ger gydeflen Betws y Coed. Yn cwestiwn gen i? Os nad oes, dyna ni. Yn ei arben, diolch o'r iawn i chi gyd. Ie, jyst i'r un o'ch sydd yma yn rhithiol, mae'r gweithgor yn dilyn. So nawn ni gatoriad bach dydyn ni tan 20 munud i. Ar y papur panad, a wedyn cofiwch, ydych chi'n ymuno ar link gwahanol ar gyfer y gweithgor. Mae hwnna wedi cael ei amoni. Diolch yn iawn. Dwi'n siarad,